Ei tee voolee vaikka. No, mä tahtsin just tältä, että Stanislav Porosko peaks hakkamaan klassi vahettama, jah? Aga Tarvo Järv paremmal. Ketlin se Vidotski vasakul. Just. Jällegi vanad sõbrad. Ja, Ketlin selle autoga sõitnud juba 12.8 lausa. Väga hea reaktsiooni aeg paremale rajale 0,08. Ja ajad 13,988 km tunnis vasakrada ja 14,0 128 km tunnis parem rada.